rancak datang ke Martapura, meninggal. Nomor 2 anak sidin Abdurrahman masih hidup di Surabaya juga, besubarangan rumah lawan almarhum. Nomor 3 Syekh Ading Abdurrahman masih ada dan rancak juga datang ke sekumpul sini. Nang banyak datang duduk minta aja. Kagak bisa berbunyi. Waladul asad la yakunu illa asad. Biasanya kalau macan anaknya biasanya kada mau kucing. Betul. Inna sirran aba ila syakka yu'tahul banuna bil jiddi fis salihati. Bahwa rahasia-rahasia dari Allah kada ragu-ragu lagi akan diwaris anak cucunya yang beramal soleh. Kalau anak cucunya amal kada soleh, maka inya mahju, kada dapat waris. Yang kita perlukan adalah di dalam pegangan Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dunia maupun akhirat. Terdinding semuanya sesuatu itu dikarenakan dosa-dosa kita. Sebagai ulangan dan contoh, orang yang menuntut ilmu, menghendaki dapat ilmu, maka dia selama berdosa, terdinding dari yang dituntutnya itu, tidak akan mendapat akan yang dituntutnya, yaitu ilmu. Oleh sebab itu, di antara akibat dosa hirmanul ilmi, ditegah mendapat ilmu. Seorang ulama di zaman dahulu menghafal, maka cepat hafal, akan tetapi hilang hafalannya lebih cepat lagi daripada menghafal. Kemudian dia lapor kepada syekh, kepada gurunya, "Hai guruku, apakah penyebabnya hafalanku ini cepat hilang?" Hafalan itu ingatan, hilang ingatan. Kalau orang itu menghafal kalimat Allah, itu hilang hafalannya, jadi gantinya lupa. Kalau orang hafal Quran, gantinya kada ingat lagi. Maka dijawab oleh gurunya, "Tinggalkan olehmu akan segala dosa, dan ketahuilah bahwa ilmu itu adalah nur daripada Allah, tidak diberikannya kepada orang yang berdosa." Jadi kita kalau tidak mau bertaubat atau memundurkan waktunya bertaubat,
maka selama belum taubat, kasihan. Ilmu tidak mendapat. Orang yang menuntut harta berusaha, tidak akan hasil usahanya. Mencari kekayaan, kecukupan, tapi hasilnya sebaliknya. Apa sebabnya? Dosa. Kasihan. Modal ditambah habis, tambah lagi modal habis, akhirnya modalnya berhutang, habis lagi belum dibayar hutang, berhutang lagi. Ada yang masih mau menghutang tapi dengan jalan riba, yaitu rentan atau bunga. Karena tapalipit atau terpaksa dia berhutang untuk mencari modal walaupun ada bunganya. Ternyata akhirnya tidak ada hasil, bahkan menambah sakit pikiran untuk membayar hutang dan bunga-bunga hutang itu. Kalau seseorang pejabat mengerjakan dosa, tujuannya supaya orang-orang yang di bawah jabatannya tetap cinta sayang kepadanya, sehingga dia melaksanakan perintah tidak ada halangan rintangan. Asal sudah berkata, semua bawahannya melaksanakan. Tapi kalau pemerintah berdosa, maka orang yang di bawah pemerintahannya seakan-akan tidak mendengar perintahnya, bahkan berani mendemo, menentang kepada atasannya. Itu keterangan penjelasan dari akibat perbuatan dosa. Seorang ayah tidak ditaati oleh anak-anaknya, seorang suami tidak ditaati oleh istrinya, seorang guru tidak ditaati oleh murid-muridnya, adalah penyebabnya dosa. Seorang yang membaca doa tidak dikabulkan doanya padahal dia menghajatkan kabul, akibat dari dosa. Seorang ahli ibadah menghajatkan ibadahnya diberi pahala, maka tidak diterima apalagi diberi pahala. Semua adalah dosa. Dosa-dosa itu kada bisa kita meninggalkan selama belum mengetahui. Oleh sebab itu sudah dibicarakan dosa-dosa di anggota masing-masing sampai kepada anggota seluruh badan, supaya kita tahu dan memeriksa diri kita dari yang demikian. Kemudian dosa-dosa kecil itu bisa menjadi dosa besar disebabkan 6 perkara. Di antaranya orang alim, tuan guru, apabila mengerja dosa menjadi dosa kecil itu besar, karena guru ada nang umpat nang mengikut di belakang, yaitu idolanya, nang mencintainya. Jadi keringkasan, orang yang jadi guru tidak ada dosa kecil, semuanya dosa sidin adalah ganal, karena ada yang menurut lawan sidin. Tetapi apabila guru itu mengerja ibadah, maka papalingannya nang tadi, pahalanya lebih besar juga daripada orang yang lain, karena Tuhan adil. Jadi kalau dalam hadis man sanna sunnatan sayyi'atan ila akhir hadis,
yang artinya kurang lebih siapa yang memulai pekerjaan yang jahat lalu ada yang mengikut, maka dosa dia tetap, maka seperti dosa-dosa orang yang mengikutinya, maka diserahkan pula kepada nang asal memperbuat itu. Balikannya, seorang yang berbuat kebaikan, dia dapat pahala kebaikannya. Ada yang mengikuti, maka pahala orang yang mengikuti tetap Allah membikinkan pahala sebagaimana pahala yang diberikan kepada orang yang mengikuti kebaikan tadi, maka diserahkan kepada yang asal memulai kebaikan itu. Jadi kalau seorang guru memperbuat satu dosa, dosanya jadi besar walaupun asalnya kecil karena dia ada pengikut. Kemudian guru itu memperbuat kebaikan 10, yang mengikut banyak juga, berarti menang ujung. Kalau kita membayangkan menuntut ilmu itu sangat berat. Pertama, duduk. Tidak ada olahraga, duduk. Nang kebiasaannya penyakit ginjal, gangguan ginjal karena banyak duduk. Kemudian ditambah lagi dengan penyakit jantung dan paru-paru karena kebanyakan berpikir, memikirkan yang dikaji itu, yang dituntut itu. Jadi terporsir pikirannya itu kepada yang dituntutnya itu. Apalagi kalau kaburu nafsu, tidak bisa membagi waktu istirahat. Maksud istirahat di sini tidur dan makan minum tidak teratur. Maksud tidak teratur waktunya dan yang dimakan dan yang diminum itu. Sangat berat orang yang menuntut ilmu ini. Kemudian memakai ongkos, kemudian terpisah lagi dengan pula warga, apalagi jauh. Kalau hasilnya tidak didapat akibat dosa, berapa ruginya? Ini supaya mendorong pikiran kita cepat melaksanakan fardu ain, yaitu taubat, supaya yang menuntut ilmu mendapat ilmu. Demikian yang mencari harta dapat, yang jadi pejabat dikasihi bawahannya, yang menjadi suami dikasihi istrinya, yang menjadi abah dikasihi anak buahnya, yang menjadi guru disayangi muridnya, sampai kepada yang mencari ikan disayangi oleh ikan. Kalau ngucapkan iwak babuat ke dalam buat jupong, kadang terbalik dah. Sudah pokoknya iwak imong
melikit rokok. Sekalinya angin bertiup, rokoknya tergugur, kikisannya gugur, jokongnya karam, iwak habis, bakunyung kada bisa, takar hubuk musibah. Kenapa jadi kayak ini? Dosa. Nah, palamun bah bangun guring langsung menanjak jokong, siku kada dibasuh. Coba kalau kita memeriksa, kenapa jadi menuntut ilmu kada mau paham? Kenapa jadi hafalan hilang? Apalagi kada mau hafal. Tuh mana hafal kada mau. Orang cepat mana hafal, seorang tak boleh kada mau hafal. Ada juga nang hafal sudah Quran sekalinya sebiji-biji kada ingat lagi. Dahulu aku aja alfiah itu hafal. Wah ini aku aja sebaik kada hafal lagi. Dahulu idhahul mubham hafal. Wah ini kada lagi. Dahulu jawharatul tauhid hafal. Wah ini kada lagi. Kenapa jadi hilang karena dosa. Dahulu aku nyaman benar aja. Apabila sebulan dapat kiriman, wesel duit. Iwak taring, baras, nyiur, kelapa di hadapan sekolahan tuh nah batulis ini utuh naning ambil aja lagi motor bus tuh singgah di hadapan sekolahan weselnya batulis utuh naning di bujur kelapa nyiur tadi lon iwak karing lon gula abang utuh naning membawa aja ke asrama lagi nang wayah ini. Kenapa jadi niurnya kada datang, iwak karingnya buka, nang mengirimi kada ada lagi, maka diri sudah Tuhan, bacari kada kawa. Aturannya nang Tuhan sudah rukuhon ini, duit itu baelang ke rumah. Assalamualaikum, ujar duit. Ulun disuruh melangi pian ka ae. Sebab pian kakak orang tua ulun ni ading jadi ading belang kayak kakak nyawa siapa ulun 10 juta ngaran ulun 10 juta datang ading melangi kakaknya lamun sudah Tuhan ini garing pulang duit kadada ya Allah. Apalagi garingnya sarumahan pulang tuli ngalih hebat diurus ini ulangan bagi orang yang hanyar mendatang hari ini datang hari-hari itu belain-belain orangnya nang sudah tetap nang mendengar bunyi rami umpat jadi supaya ada ini khusus bagi nang hanyar datang hari ini umum bagi nang sudah ijazahnya kadang belum mencarikan sanadnya ini kisah orang tulis rumahan gawiannya berjual kambing hari hujan datang orang umpat benaung di teres siden ujar nang benaung julak belum umpat benaung di teres pian sidin tuli julaknya hari ini ndak ada berjual kambing nang hirang nang putih nang kuning kada berjual nah tagoh pangnya jalan naung bule kenang benaung pinat celeng-celeng mata sidin lalu makanan lumang gawe lelon bininya tuli juga umanya tadi ada orangnya datang nukar kambing jarko kada berjualan hari ini nini ulunnya dilamar orang ujar rumah
nang nininya tuli jua tahu aja naninya unda sadar Tuhan itu serah nang anum aja diurus kakada ka dihalagu kakada ka dibali makani kakada ka diongkosi kakada ka ujar pulang nalih banal kalau sudah tuli ini. Ayo mun dosa di telinga lagom tuli, dosa di mata lagom tepacul matanya. Ayo dosa di burung, tuh ka burung pisang tarong kabarna tang ada bangkak dia pisang. Ayo pisang bangkak apa berdosa di situ mun saban malam saban hari dipocok dosa kalau semalam Allah mengutuk orang nang mengawini tangannya, tangan diulah laki, tangan diulah bini. Yuk, kalau pindah bangkak, nya biasa dosa di mana di situ juga, di situ juga Tuhan tuh adil. Belah dosa di mata juga siksaannya. Muntong minta jua, dosa di muntong hati-hati. Kalau pina ada bapandar lagi, bagus gigi, bagus muntong, bagus bibir. Nang ujar guru dari itu bibir seksi. Tapi kalau bapandar, asalnya ya Allah. Ada tahu lagi ya, bapandar nang kayak Arab. Wayah ini, kada ada suara lagi. Dosa dimuntung lagum diambil Tuhan suaranya kada timbul suara lagi. Apa kabar? Bini nang asalnya menyambut apabila datang di rumah disambutnya dari bini. Ini mbahnya datang dikantutinya. Kayak apa sakitnya hati. Anak nang sudah-sudah itu nah memiciki mauruti, mangipasi nang wayah ini ya Allah, maiji-iji kayak apa sakitnya hati. Yuk diri Tuhan sudah, bini kada hormat, anak kada hormat, duit bajauhan, nang kayak apa dosa semuanya. Pejabat pulang karena dosanya baluman bangun guring sudah diampihi orang, guring baluman bangun sudah diampihi orang, jadi mahnya bangun bingung ampih kau aja ada gampang ampian orang bakas di atas pohon gugur ada gampang mandabuk dosa. Jadi kita mendengar Jumat kalah usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi fattaqullaha la'allakum turhamun. Menangis hati kita, aku wasiatkan diriku dan kamu berataan supaya kita mengerjakan suruh Allah menjauhi larangannya. Tahu juga kah nang sama sejitan ini nang dosa-dosa di dalam Tuhan tu tahu juga. Dosa di mata, di telinga, di muntung, dosa di tangan, di batis, di parut, dosa di kemaluan, dosa di hati, tahu juga kah? Khotib nang membaca ittaqullah tu tahu juga kah? Lamun menyuruh orang ittaqullah seorang belum takwa, nah pangarannya itu pahala ka dosa kah? Rasikunya ittaqullah luar biasa.
Di antaranya lagi handap banar, bakar rebutan rame-rame. Limbahnya datang hendak bakar rubut, bejauhan orang, tak tinggal seorang diri. Nyamanlah. Artinya orang balisah bakumpul sorong. Jadi orang kada mau bakar rubut sorong. Balisah orang. Sebaliknya apabila kita sudah diberi Tuhan taubat, orang yang balisah hendak mendapat kita, tapi kita sibuk menghadap Allah yang memberi taubat. Karena taubat itu barian Allah. Walaupun kita berusaha, namun usaha itu adalah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Diulangi, kalau kita berdosa kada bertobat, hendak berkumpul lawan orang menjauh. Tapi kalau kita diberi Tuhan taubat, orang hendak berkerubut kita sibuk menghadap Tuhan yang memberi taubat. Jadi orang aja yang repot, sorong lawan Tuhan asik. Disinilah duduknya perkataan guru-guru kita diambil dari kitab-kitab agama yang sahih, yaitu min alamatil iflas al-istiqnas bin nas. Tandanya orang bangkrut di akhirat, yaitu kada kawa menyendiri, katuju bakumpul-kumpul, tidak ada waktu tanpa bakumpul. Itu tanda rugi, tanda iflas, tanda apa? Bangkrut. Tuhan memberi taubat lawan kita, kenapa kada dihadapi? Manusia yang kada memberi napa-napa, kenapa jadi siang malam dikarubuti? Mahadap nang kada berbuat baik lawan kita, meninggalkan nang senantiasa berbuat baik lawan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini banting setir hati. Aku hidup sudah berapa tahun, menghadap makhluk berapa tahun, menghadap Allah berapa bulan. Diperhitungkan. Orang memandang, kita menyandang. Rasulullah bersabda, li waktun la yasa'ani fihi ghairu rabbi au kama qala. Aku ada bisi waktu tertentu nang kada boleh orang lain mengganggu gugat, hanya Tuhan aja lawan aku. Sejarah guru-guru kita, semua di akhir umur beliau adalah meninggalkan masyarakat. Itu sejarah. Sayyid Amin Qutbi berapa tahun? Ma yashufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait. Kada melihat manusia si kungkung lagi dan kada mengajar lagi, melainkan di rumah aja. Berapa tahun? Allah yarham Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagab Garsek. Berapa tahun? Puluhnya, berapa puluh tahunnya di dalam kamar sendirian. Sehingga Habib Ali Sahibil Maulid menyuruh muridnya yang bernama Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, nang kuburnya di Ampil Kubah, datang ke Indonesia di Surabaya, lalu
Sidin di Surabaya aja, Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, murid oleh Habib Ali nang siwon nang mangarang maulid Simtud Durrah. Maka dengan izin Allah, Habib Muhammad bin Idrus masuk ke kamar khalwatnya Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sajjad, menyuruh Habib Abu Bakar keluar dari kamarnya, jangan di kamar khalwat lagi, keluar. Syahidnya berapa puluh tahun, meninggalkan pula warga jiran dan masyarakat karena menyukuri nikmat Allah, karena membulatakan tawajuh kepada Allah. Muha kita sebagai bukti hati. Kalau hati menghadap ke hadapan, muha menghadap ke hadapan, mustahil menghadap ke belakang. Bujurkah? Bujurkah? Kalau menghadap ke belakang, mustahil menghadap ke hadapan. Begitulah hati. Kalau menghadap kepada Allah, mesti membelakangi yang lain dari Allah. Berapa umur kita sudah? Sekarang pikiran hati kita kemana menghadapnya? Dihitung-hitung. Apalagi kita ini termasuk orang sugih, nang dibari Tuhan banyak duit. Pabila menghadap nang menyujihakan itu pabila, apalagi kita diandak menjadi pangkat nang tinggi. Pabila hendak menghadap nang memberi tinggi pangkat itu, apalagi kita diberi Allah Ta'ala banyak bisi anak. Pabila hendak menghadap nang memberi anak sejurut itu, apalagi diberi Tuhan kesehatan. Pabila hendak menghadap nang memberi kesehatan, nang kada pernah garing lalu-lalu sampai umur 60-70 kada ada penyakit napa-napa. Ujar paurutan kada ada angin. Ini angin ajal hinak. Ujar dokter kada ada penyakit napa-napa, paru-parunya nah, jantung nah, lipar nah, ucus nah, ginjal nah, mata nah, telinga nah, kuping nah, darah normal, kolesterol normal, kalsium normal, kalium normal, natrium normal, gizi normal. Kada ada sekali apa-apanya. Keadaan sehat juga pulang. Hendak buring langsung mengarut. Hanya kamu haralawang datang sudah duit tolong manjuri. Apabila hendak tawajuh kepada Allah, menghadap Tuhan apabila dengan membelakangi nang lain dari Tuhan itu, apabila apalagi jadi guru panuhannya pulang di kampung di daerah, jangan menguluakan orang-orang nang lain membelakangi Allah. Kita hendaklah menjadi contoh supaya orang lain menghadap Allah. Jangan menjadi contoh orang lain membelakangi Allah. Kecuali kita darurat terpaksa, maka baru kita keluar dari rumah. Ini masanya sudah kita di rumah. Ada zamanus sukut wal luzumul buyut. Ini masanya sudah jangan banyak omong. Ini masanya kita jangan keluar rumah. Kecuali darurat. Almarhum Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sajjad Gersek tadi, tatkala Sidin keluar dari kamar menuju masjid hari Jumat, sampai ke hadapan pintu masjid di Gersek, Sidin balik. Boleh ke rumah? Ditanya oleh kawan Sidin.
Kenapa Habib jadi bulik? Ujar Sidin nang di masjid itu orangnya kada cukup 20, sedangkan sembahyang Jumat syaratnya 40. Ini kada sampai 20. Ujar nang batakon maka hibak sampai keluar-luar. Itu kambing samunyaan, palihat unda. Mau apa? Mau apa? Siapa nang bujur? Nang salah memadahkan Sidin munafik kada sembahyang Jumat. Padahal Sidin melihat dengan hakikat Sidin bahwasanya nang disuruh sembahyang Jumat manusia. Tapi kalau kambing asa kada datang dalam kitab berusuplah kambing wajib sembahyang Jumat. Lamun hatip pang bini-bini gurusup nang mendangali lalakian macam apa Jumatnya? Sesudah Sidin garing, urang banyak beelangan, lalu menakunakan non Habib Abu Bakar siapa ganti pian. Ujar Sidin ada, berdia siapapun ada, siapapun ada. Akhirnya tongkat Sidin ini diambil Sidin, dihamputakan Sidin ke situ. Disambut oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Katapang Kecil Surabaya. Mbah disambut ditium nang bakas dipingkutin ini. Ujar Habib Abu Bakar, gantiku Muhammad bin Husin Al-Idrus, Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi. Langsung Habib Muhammad gantinya khalifahnya. Habib Abu Bakar itu nang apa? Nah, bin Muhammad As-Sagaf Garsek. Thumma man halla garsek husyabihu sahabah. Habib Abu Bakar nang di Garsek itu mulhaq bis sahabah. Dibuka akan hijab setiap waktu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuba liman ra'ani wa amana bi. Haji Sufyan, anak tuan guru Haji Salman Jalil, pernah berdapat dan bersalaman lawan Habib Abu Bakar ini. Jadi tuba liman ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'a man ra'ani. Perlu orang-orang dahulu tuh perlu benar melihat mata nang dua begini melihat lawan wajahnya orang soleh. Nang orang soleh itu tadi sudah dibukakan hijab melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini tadi benar. Kalau ada nang di hatinya masih ragu-ragu lawan nang menyampaikan hadis ini, tolong berdiam-diam aja. Memang ini hadis nang menyampaikannya orang berdosa. Jadi kalau orang kada katuju lawan nang menyampaikan hadis, lalu macam-macam masalah hadis dia umpatakannya.
Inna lillahi rijalan man nadhara ilaihim nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abadan. Allah Ta'ala mempunyai beberapa hamba. Siapa memandang dengan mata kepada hamba-hamba Allah itu, sekali aja memandang seumur hidup, niscaya ia beruntung seumuran, tidak ada lagi disertai binasa dan cilaka. Kemudian ya Habib Abu Bakar gersek. Sesudah menunjuk tungkatnya ini dipegang oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, kata pang kecil yang disebut Habib Nion. Seluruh badan Sidin itu nang kelihatan kan, batis Sidin lawan tangan lawan muha, lawan panggulu nang kaya lampu neon putih nyarak. Habib Nion. Anak Sidin pertama Husin meninggal di Gersek. Rancak datang ke Martapura, meninggal. Nomor 2 anak Sidin Abdurrahman masih hidup di Surabaya juga, bersebarangan rumah lawan almarhum. Nomor 3 Syekh Ading Abdurrahman masih ada dan rancak juga datang ke sekumpul sini. Nang banyak datang duduk minta aja. Kagak bisa berbunyi. Waladul asad la yakunu illa asad. Biasanya kalau macan anaknya biasanya kada mau kucing. Betul. Inna sirran aba ila syakka yu'tahul banuna bil jiddi fis salihati. Bahwa rahasia-rahasia dari Allah kada ragu-ragu lagi akan diwaris anak cucunya yang beramal soleh. Kalau anak cucunya amal kada soleh, maka inya mahju, kada dapat waris. Kemudian Habib Abu Bakar waktu malam Jumat maulud di sana. Lalu Sidin berpandar, apabila aku habis umur, anjurakan kena mulai di rumah ke kubur sambil memukul terbang. Lalu ada yang bertakun, karena apapun maka mati. Kematian menganjur mayat berterbang kenapa? Ujar Sidin Habib Abdul Qadir, as-sagab jiwa nang sudah dikubur nang sudah dikubur bapasan Abu Bakar, lamun nyawa kena mendatangi undah, tolong bawa akan terbang, pukulakan undah dan daman lawan suara terbang lawas bener kada mendengar terbang. Nah, mun urang nelah kada katuju lawan nang menyampaikan kisah ini didustakannya. Inya apabila sudah hati kada katuju, napanya aja sudah kada menerima lagi. Tapi kalau hati katuju, ia nang ujar istilah toh, apabila cinta sudah hidup, maka banyu katiak rasa satruk. Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun kama anna aina sukhti tubdil masawiyah. Kemudian
Pas malam Jumat baca maulid, rahat asrakal pukul terbang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pulang ke rahmatullah Habib Abu Bakar. Malam ini malam apa? Malam ini malam apa? Nah, kemudian dilaksanakan terbang dipukul sambil mayat dibawa dari rumah ke kubur. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syami wa daraji. Ketang. Ya Rasulullah, sambil menangisan rumah anjur. Gantinya Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus. Macam apa riwayat Habib Muhammad? Setiap hari Minggu di dalam masa kurang lebih 8 tahun berjalan batis mulai di Surabaya ke Gersik. Coba bayangkan, dari Surabaya ke Gersik berjalan batis, Limbah Panat singgah dulu, sampai kepada Habib Abu Bakar. Apa gawian? Mami Ciki. Nah, miciki lan Habib Abu Bakar. Lamun dipenderi sidin mendangari, mun Habib Abu Bakarnya kada bapandar sunyi. Kalau pang datang hendak memenderi, kada. Datang itu hendak mengambil berkat, bukan datang hendak baca ramah. Ya ada juga orang nang beelang kayak orang soleh, inya nang omong, inya nang berbicara. Itu ngarannya bahlul. Bahlul maknanya bungul. Ini apabila Arab tak inti bahlul dinya bungul tak. Jadi ada kisah orang Arab mapandelon Cina, ujar Arab inti bahlul, ujar Cina lawan kawalnya apa kan arti bahlul itu? Ujar kawalnya membunguli, arti bahlul itu sugih. Jadi si Cina membalas, kalau begitu ujar Cina, enti hai Arab lebih bahlul daripada anak, sebab enti banyak toko-toko kain punya. Habib Muhammad bin Husin Al-Aidarus gantinya. Ringkasnya kita ringkasakan aja Habib Muhammad bin Husin. Sidin itu pernah satu kali hari Jumat. Bukan hari Jumat. Satu kali duduk di hadapan rumah sini itu ada kursi. Duduk sini. Kemudian berpikir di dalam duduk ini bahwa setiap 40 dari umat Islam berkumpul di situ ada nang menjadi waliullah saikum, nang mustajabud dakwah saikum. Nah, Sidin memikirkan siapa satu dari 40 ini, siapa orangnya. Sekalinya ada orang berjualan kacang, berjual kacang bagulendeng itu nah, berombong, jual kacang, teng kacang. Lalu singgah kepada Habib tadi, Habib Muhammad, ana wahab min arba'in. Lalu ia menunjuk pulang kan di hati Habib, siapa orang yang satu dari 40. Sekalinya nang menjual kacang ini malah pas rombongnya beb ulun beb satu di antara 40. Baik, menjual kacang pulangnya coba. Nah, jadi kita nih itu pang tadi. Nya ulang wali itu ada 4, ada 6. Sidin kada tahu diri Sidin wali.
Tapi orang tahu sidin wali, jadi orang beratan kadang walinya mengiktirat sidin takutan mati kada beriman. Nang kedua, orang kada tahu sidin wali dianggap orang manusia biasa aja. Sidin tahu, nang sidin diangkat jadi wali, sidin nang maampuni, mamaapi kesalahan orang, selamat jiwa. Nang ketiga, sidin tahu orang wali, orang tahu juga, ini nang nyaman benar. Sidin mengasihi, orang menyayangi. Rami benar ini. Nang keempat, sidin kada tahu, orang kada tahu. Jadi sidin bisa sarikan, orang maulah sarik. Ini nang berbahaya. Oleh sebab itu guru usop kada wani penyarikan. Busiah guru usop wali. Apa rasanya guru usop? Minum banyak dulu guru usop. Itu bang. Sebab apabila wali Allah Ta'ala nih hatinya itu marah, orang nang dimarahinya itu iman malacung. Sudah kada ada imannya lagi. Bahaya. Napa lama hendak menahani marah? Orang ini maulah supaya sidin marah. Kada kau tahan lagi, kada kau dibendung lagi. Masing-masing menyuruh sidin sarik. Kasidahnya yaitu Syailillah yal aidarusi Syailillah syamsi sunusi Syailillah muhayyan nufusi Al-madad yal aidarusi Ya Habibi ya Muhammad bin Husain al-Fakhr al-Amjad Ya Muhammad bin Husain ya dah Fakhr al-Amjad nuruhu fil kauni ammad al-madad yal aidarusi Nah, kenapa kita jadi kada tahu lawan wali Allah Ta'ala? Padahal wali Allah Ta'ala itu jelas saja. Quran memadahkan tandanya. Hadis memadahkan tandanya. Kenapa kita masih kada melihat saja? Nah, kalau Quran memadahkan alladzina amanu, orangnya beriman. Wa kanu yattaqun, orangnya takwa. Lahumul busyra, orangnya mimpi bagus-bagus. Fil hayatid dunya, di dunia. Wa fil akhirah. Sebelumnya itu lagi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kada ada takutan selain Allah, kada sakit hati. Orangnya sakit hati itu kada ada. Takutan lawan Tuhan aja. Quran memadahkan ada tanda-tanda wali. Nah, hadis memadahkan pulang. Apabila Tuhan cinta lawan hambanya, maka Tuhan memanggil Jibril. Hai Jibril, aku cinta lawan si Anu, ikam cintai akan dia. Maka Jibril mencintai si Anu itu. Kemudian Jibril mahabarakan lawan malaikat nang di langit berataan. Hai malaikat nang di langit berataan bahwa Allah cinta akan si Anu manusia. Aku disuruh mencintai, maka aku cinta akan dia karena menurut Allah. Kamu aku suruh cinta lawan si Anu itu, maka samunyaan malaikat mencintai orang itu. Padahalnya manusia ya, dikenal oleh orang di atas langit, ma'lumun fis sama, tapi majhulun fil ardi. Ajaib, orang-orang yang di bumi ini banyak nang kada tahu. Ada lagi summa yudha'alahul qabul fil ardi, ada fil ma'i. Kemudian Allah Ta'ala
ma'andaki qabul di muka bumi ini. Macam-macam ya. Qabul artinya diterima orang, dikasihi orang. Ayat Quran lagi ada. Barang siapa beriman beramal soleh, maka Allah Ta'ala menjadikan di hati orang-orang cinta kepadanya. Saj'alulahumur rahman mudda. Banyak orang nang katuju, banyak orang nang katujuan sayang yang sini. Kenapa kita ini masih aja lagi ragu-ragu lawan orang yang sudah jelas tetalnya itu? Kenapa jadi masih ragu-ragu? Hajin iya jua sako. Karena kita berdosa. Hadis menunjukkan ulun lawan guru usuk, ulun cermin bagi guru usuk, guru usuk cermin bagi ulun. Jadi kalau ulun melihat di badan guru usuk ini bagus, berarti ulun nang bagus. Paham nggak? Apabila guru usuk melihat nang bagus di awak ulun, berarti guru usuknya nang bagus. Sebab ceramin, coba lamun kita berceramin, di ceramin itu ada misalnya tahilalat, nang batahilat itu ceramin kah kita? Hah? Nah, jadi selama kita melihat aibnya orang, menunjukkan dengan dalil nang hadis sahih ini bahwa kita nang aib itu, bukan si ceramin. Jadi kalau orang telah melihat aib seseorang, berarti menurut hadis ini itu aib silang melihat, bukan silang dilihat. Lamun tahu di hadis ini, lamun kalau tahu di hadis ini, unda kasyaf melihat aib orang, unda wali tumbal. Al mu'min mir'atun lil mu'min. Ini biasa bahayanya orang-orang nang suluk. Orang nang suluk itu dalam kamar sesuai seperti anjuran Nabi, biasanya melewati makam kasyaf isi. Artinya dibukakan alam, melihat alam, baik nang di hati orang, nang disembunyikan orang, itu dibukakan. Lalu ngarannya kasyaf isi. Nah, di sini bisa melihat nang kada baik. Itu menunjukkan menurut hadis ini inya nang masih belum baik. Lamun inya sudah bersih, ini ada hubungannya dengan nang akan kita bicarakan taubat tadi. Kalau orang sudah taubat bersih, nang dilihatnya itu semuanya nang bersih. Nah, ini sebagai karena bukti taubat nang diterima. Bukti taubat nang diterima kada melihat lagi akan nang kada baik. Nang dilihatnya nang baik aja. Apabila melihat nang baik aja, nang digalinya tentu nang baik aja. Manusia apabila melihat nang baik, kerjaannya mesti nang baik. Nang jadi mengerja nang jahat, kalau melihat nang jahat itu, dari mana datangnya cinta? Dari mata jatuh ke hati. Betul? Hukumnya taubat daripada dosa adalah fardu ain. Arti dosa sesuatu yang mendinding kita dari Allah. Adapun waktunya taubat itu fauron sigra, yakni aqba iktirafiha, limbah mengerja dosa langsung, jangan bakena-kena. Ala kulli mukallafin, atas orang yang balik berakal. Arti taubat itu pertama menyesal hati atas perbuatan dosa itu. Menyesal. Ya ka orang telah bagawi atau memakan riba,
atau korupsi, atau menapal, atau menerima tapal, sogok, dan sebagainya. Inya itu menyesal. Nangkai mapa orang menyesal, yaitu sakit hati. Jadi lamun belum sakit hati, itu belum menyesal. Umpama seseorang laki tah kada kawa menapakahi bininya, lalu inya menyesal, sakit hati si laki kada kawa menapakahi bini, lalu mencita-cita di hatinya kada hendak lagi nang kaya ini, lalu berusaha berikhtiar untuk menapakahi bini. Minta jelas saja. Nomor 2, meninggalkan segala dosa yang digawinya itu. Tadi menyesal, sakit hati. Nang kedua, malapas, meninggalkan. Ya ka asal riba, ampe. Ya ka asal korupsi, ampe. Ya ka asal menapal, menyogok, menerima, ampe. Ampe tadi Pak. Ampe sudah. Nomor 3, mencita-cita di hatinya kada hendak membuliki lagi sampai mati akan dosa karena semata-mata takut akan Allah. Nomor 4, membaca kalimat-kalimat taubat seperti astagfirullah wa atubu ilaih. Kemudian, jikalau dosa itu tadi meninggalkan yang fardu, contohnya sembahyang. Setahun orang mukallaf kada sembahyang, maka tambahannya dikobolah sembahyang yang setahun itu. Itu misal aja. Lamun dosanya itu berhubungan dengan manusia, seperti mengambil hak orang, niscaya ia membulikakan, menyerahkan hak orang itu. Ya ka tanah kalah bakasnya malalar, maaleh patok. Bulikakan ampun orang tuh bulikakan. Bulikakan. Segera, jangan kena aja jangan mbak hari raya. Ada usah. Langsung aja. Ya kak. Tapi kedadapan lah di rumah sini kedadapan. Nah tahu di tangga. Ambil sandal orang. Mengambil handphone orang, mengambil jam tangan orang, mengambil Honda orang, sepeda motor, mengambil kaca spion orang. Ada kalau di motor tuh kaca nong diiga tuh kaca spion, apa? Nah, spion kan mas spion kan, apakah ngarannya bunyi pion juga? Bulikakan, minto. Bulikakan jangan supen-supen, jangan malu-malu. Nah akun tuh nah ambil ketika mau bulikakan jangan supen-supen. Ini lamun hendak bertobat. Lamun harta rakyat bang sekian triliun bulikakan. Bulikakan. Jangan malu-malu. Bulikakan. Lamun sudah kada memulikakan,
lalu dicari jalan supaya dihukum. Lalu siapa lurungnya nang cegerah hendak jurusan ke penjara, lurung sini. Lalu ditapali barataan lurung-lurung tadi ditapal, ditutup, lalu pada kau jalan lagi. Umpama, nah kasihan orang itu. Kasihan tadinding seumur hidup lawan Tuhan. Sumbahyang kada kawa khusyuk. Karena khusyuk itu orang mengingatkan Allah. Biar ilmu sagodang kada kawa khusyuk, dosa nang mahalangi. Jangankan hendak khusyuk, mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum ingat Tuhan aja. Waktu nang usolli aja gini montong tak boleh usolli astagfirullah nawa itu usolli astagfirullah la hawla wala quwwata usolli maksudnya nang iyaannya para kanang pargop imam para pargop sudah para rukuk lagi nang imam nahanya wajah wajia hingga usolli astagfirullah usolli astagfirullah astagfirullah limbahnya sudah fa idza faraghta fansab Allahu akbar. Jadi Fatihah dan baca lagi langsung rukuk. Orang baca subhanallah subhanallah adanya sub jadi ujar kawan dia sub ayam bawa benar itu apa lamun dosa kada kawa khusyuk jangan hendak khusyuk ingat Tuhan aja membaca Qur'annya jadi luput. Basudah tuntung Fatihah lalu ayat ya ba'agak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini orang ya Allah aja kasih. Ba'agak membaca ayatnya. Kada tahu nang haram. Ini misalnya contoh. Fatawat lahu nafsuhu la ahi pakatalah pakatalahu pas bahaminal hasirin lagunya aja lagu orang Manda bacaannya luput pulang gitu orang faqawwa'at lahu nafsuhu qatla aqi faqatalahu wa asbaha min al-khasirin gitu orang ni kada patawa'at lahu nafsuhu qatla aqi faqatalah maka tagur aja kiwang balak ujar biarkan aja sudah kayak itu mic-nya biar aja jangan mati belah balikan perkataan nah boleh kakan Honda orang sepeda orang kopiah orang datang haji menjamur kopiah di dapur di bujur tuh nah tunggul dapur tuh nah di anak situ malam hari keringat taputikin itu datang maling berdua biasa aja maling orang nangkut datang haji nih keujuan banyak nerima tamu mesti guring mati datangnya berdua kada berkopiah berdua nih sikong di luar sikong di dapur nang di dapur ini melihat kopiah ada, nang nyata aja jadinya sudah kopiah dipakainya
sangkan nang di luar, tuan hajinya nang turun, nampun lo buka nang di luar, sangkan nang di dapur, ya kan, tuan hajinya bangun, lalu memberakkan kawal indah terpisah, berberakan sampai cahaya subuh. Kalau dasar nur itu, limbahnya ada nur subuh, inyawa kejer. Kau leh toh, kau leh toh. Napa? Ini ada juga orang rupiah haji jadi maling lah. Hari Sabtu habarnya banyak bana maling. Hanya niatnya anak baca cuntan hari Sabtu napa? Orang kan menukar ada nukar itu nukar ini, membuka kalau orang selepe, dilihatnya maling, oh berduit pang selepe, pak diambilnya timbainya ke lain. Nang menerima ini kawal dua pulang, ujar habar panglah. Nusia nang puluhan ribu tuh di mapa mencari. Nah menjadi dasar niatnya juga tak datang anak baca cuntan. Honda orang lah anak dicontan. Selepe orang lah, handphone orang lah, macam-macam, sandal, bulikakan, ampun orang dibulikakan, hak orang. Lamun kada kawal lagi pengambulikakan atau rasa sayang. Anda memulikakan misalnya orang kacamata ini adalah anu kada ada lagi orang beulah jadi sayang macam apa. Nah ini kacamata pianna ulun ambil ulun hendak yang memulikakan tapi ulun sayang jadi ulun minta ridho aja lah, minta halal aja, ayu aja sih dia.